As Hummel mecht em Bärli a gfälschtes Horoskop unterjubeln, dass er mit ihrer an d' Oper und as Musical geht, aber des fliegt auf. Der Chris is hinter an Weiberts her und wegen den mecht er sei Gnofefahner loswerren und hockt sich an Holztass im Schwitzkasten eine. Sie verschiebt aber nachher des Rendezvous und is selbst scharf auf en Gnofi. Zara stellt sich für sein Onkel en Tag lang statt ihm in den sei Gschäft eine und sieht, dass ebber das Eck onigesorcht hat, und legt sich mit Felix bei der Nacht auf d' Lauer, und da stellt sich außer, dass des a Hund gwen is. As Hummerl und d' Uschi meinen, sie können mehrer Sachen gleichzeitig machen, aber dabei geht des 100. daneben. An Brunnerwirt sein Gschäft geht allweil schlechter und drum lässt er sich vom Brei weniger Bier liefern. Der Patrick sagt ihm en Deenst auf, weil er nimmer braucht werd. Und der Hubert mecht, dass er bei ihm anfangt. Auf Silvester buselt der Mike wieder d' Annalena an, so wie alle Jahr. Sie will ihm aber nix und richt sich her, dass mit ihren feschen Tiroler nach Ceylon fliegt und ihm dort heirat.